Inilah Indonesia. Indonesia. Assalamualaikum guys. Oke guys, kali ini saya lagi berkunjung ke tempat teman saya ya, di daerah Liang. Namanya apa, Bang? Namanya Bapak Encek. Daerahnya? Daerah Kampung Karekel. Karekel ya, oke. Tuh ada penonton 1 juta orang tuh guys ya. Oke guys. Oke guys, baik kita makan ya. Kita makan nasi Padang ya. Padang tuh orang mana sih? Orang mana Padang tuh? Pariaman. Pariaman ya. Oke guys, sebelum makan kita makan dulu ya. Ya kita makan guys. Oke, kita makan ya. Nih ada ini ya guys, daun singkong ya. Nah, kita makan dulu ya. Oke. Siap, makan. Makan guys. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Wah, kita makan nih. Aduh, jadi ingat di kosan nih. Ada sambal hijaunya ya guys ya. Sambal hijaunya ada guys. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Mantul. Mantul, mantap betul. Inilah guys, pertemuan yang tidak disangka-sangka ya guys ya. Saya mama ini. Teruskan lah, ya Kang. Kang. Maju. Tuh, guys. Oh ya, Angset saya mau nanya nih, Angset, gimana usaha di masak alumni ini? Alhamdulillah lancar. Ya, ada aja ya, Angset ya. Ya, walaupun di kampung, kita berusaha ya, yang terbaik buat menafkahin anak istri ya, keluarga ya guys ya. Ini buat saya rezeki ya guys ya, rezeki yang tidak duga ya, bisa ketemu sama temen ya. Sini cuma makan numpang doang, aduh guys. Tuh guys ya. Mantap. Ini porsinya berapa? Ini 10.000. Wah banget ya. Kalau di kampung 10.000 itu udah Udah sama ayam. mantap ya. Udah sama ayam. Enak guys. Mantap. Pedas. Pedas guys. Dharma? Jahat ya. Yang tidak terduga ya. Pedas. Leuwi. Kita ke dek. Saya baru mesti ayo. Wah. Dia mana sih? Hah? Mana? Dek. Ini kalau dimakan, Ini tuh kurang hobi ya. makannya dia nggak suka ya guys ya. Kalau saya sih suka makannya. Market, ada anak apa nggak? Insya Allah lah. Iya, Insyaallah. salah lagi. Gabung dulu aja lah untuk hari ini. Aku dulu ya. Serang. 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 Apa yang baik ibu?
Ini enak ya. Di sini tetanganya enak ya. Ada baik-baik itu tetanganya ya. Kalau tetangga sama saya enak ya. Parang singa, parang singa lain. Mantap guys. Nambah. Nambah, Pak. Ayo sok. Kurang sabut. Hati ke orangnya maturan. Jambunya. Oh guys. Iya. Oke orangnya sudah. Ayo lomba makan ini. Aku dah. Nambah, Pak. Mau ini. Istirahat, Dek. Istirahat. Barang. Siapkan kabeh. Siapkan. Oh iya saya. Mari kita rumah mah. Hah? Alhamdulillah guys, udah habis ya. Terima kasih sudah nonton video saya. Lupa like, komen, dan subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, bye bye.